Raja tikuh nehoi legat dengan siat kenan trolek dua jaro leji angkat jidelat hamilah siti wasaleh buat nama larat pegal legat wahai doli dewa hamilah seut bagak hai mertua dengar kami rahsianya ulun pegah begat lepas terus lam hati bak berangsa bek tak pegah hai mertua yang ke kami hajan ulun betapa terus wahai tikuh yang bestari takuh tanah hai ulun kedai betruh taman cuti lam ngan kata pi bek jio kata kuah bek gop turi ngan si malam bersemuluh beetruh lam taman sari tabah tanah dalam keruang bahji rayung terus upasi ngan si malam tak peruhung tikuh tatung sampai uklik tikuh seot insya-Allah ngan mertua pocut kami raja tikuh jiwa bagah rakyat jikrah sampai uklik tetap tikuh dalam jikrah dengar lun pegah wahai aki badan manteng ube kuda dunan raya tikuh cuti tempat jidua dalam rimba yuh masa Sulaiman Nabi yang kewate lama masa cali terakhir kayat ini mesapat yang raya-raya mepuluh laksa ribe kati dumnan rame yang mepangkat lain rakyat han puarawi raja tikuh marit pantai jipegah baran tadi getanya dum jak seleah beda pantai bek lanti jibedale dum sinaro dum tikuhnya kurek bumi lam kutap pun jibuh puncak jalan raya hansa tukri pun jikurek wada sinja sampo fajar wa kembali yang di rakyat walam rimba raja-raja umeligi Bandung rakyat habis kisah dalam rimba tempat sunyi Raja tikuh istana ajak pehaba ubak doli angkat jaro di jemala cukup lengkap hai putroti ulun sidra kena tekak yang lain ka wa kembali diwahamilah tugas sigra wahai raja yang bestari ana ulun jino tabah ubak tahta taman sari ulun harap ni bak gata bek na cupa ube padi bek jitu hol pari diwa wate tabang sembunyi bejro sangat tak pelara bek binasa anak kami atro gede bina taman tadang sinan le berhenti tayu kalen mantang sinan bek tak britren ubak bumi bek na bacut cupa asawak beterus sampau aku kemari menya ubah banku kenyo ban sinaro aku poh mati puah yang jikun bek tak bantah bek na susah dalam hati raja tikuh jawab bagah ampun meah hai putroti niba ulun hai janjungan lun ubahan ube padi menya ane pocut laman cit patutnya podi kami raja tikuh menan kalam pirak hupam senang hati diwahamilah tatkalanya po bangsawan jimehele tajul muluk bungong kemang trole kenan ne pergi atro kenan bantah sedang ne rijang umeligi teut bunda laju semah bantah indah jerotat budi diwahamilah sambut bagak bermutua jantung hati jino ane tak berjalan bak taman putra johari raja tikuh cit kasinan habayuhnya jipegah le dua tuanku bak ruang kamo mangat jino tak pergi tajul mulu le rijang nepasang tikuh bestari tikuh jipluang hana macam pantah naban kilat pagi han padun trem ji berjalan terobak taman kawali
lima taman jerohan bago kenan kenau jerohan sakri tajul muluk kalan taman hiren mandang pojo hari raja tikuh marit rijang sampai datang wahai doli hai tuanku pojan jungan yang ke taman mengkawali tajul muluk dengar menan ngetren yunyan hati bumi jimarit li raja tikuh kalan berde wahai doli backtrap sinan dang nepio putih leso tak kembali pobang sawan marit meno dengar kamu wahai aki menyasina wata dang dahsyah han lima tak ulahi yang lebih god balik buta wala baru goa kalon turi menanekun posam lako tikuh sinawa jipu gahli hanjet tajak bungong melu marah ibu akan kami tajul mulu yang mertua neken pantai habis tari baik hai tolan hati gundah guna salah hati kami Mahan dapatih balun pegah lun grup bagah mangat mati mati lun umu sampo agata tawo ubah umi menanekun putih leso raja tikuh susah hati temakutan hanatara baik binasa bungong padi temajikun menohaba hai mekuta dengar kami menyanejak tuan kudro backtrip kena long kembali temanejak posam lako galak hanso bungong padi raja tikuh tinggal sidro susah hanso dalam hati bantakalan taman putro hiran lalau hana sakri tanaman le macam rupa tepat banja jerohan sakri bak sawungan bak pengata lain pina giri bali rambut langsat han kira kagu pula dunggul yang di tajul muluk birak hupam terubak kulam nepergi